TSF Town Committee ni enggai naifemani GB Hospital chung khobor mangkha chini hostel tongnai burui 11 jon school bujonggal sapori tongnai rok suddenly borokni eglogi health issue ya konai borokni bokrok sajago bhok sajago te bokni bones rok bo pain khayo borok sa bokni bones rok bo pain khai tongo so 11 jon burui ni eglogi amti incident nangani omoto incident nimai able almost sure omoni kuno reason tongnai suddenly 11 jon burui ni amti maya te se borok bai kom sawi jeng saimangka last time borok hospital phai haike admit ni thangjak omo borok ni second time so aro nang jodi education department ni ngi jini CM phai nai thangpaika so bo strictly action na hathai yakheba bo bini education department ni bini school of fault tongkhai bini school ni authority of fault tongkhai bo jongal so action na thai if hostel o chamung go fault tongkhai borok sawo bongo chung singga tambai na rong maija ka phungwa borok sawo chung dalbai jao ke dalbai maija kuno fault tongkhanga gai borok ni o chamani schedule no abono change khlai jai aboni pore bocho 11 jon khoroksa alka jagao tongnai hostel o tongnai ya ge chung nukha obrini bini amti o gobok sawo begai sawo isuya bini hinga gai immunity system ko khamyani bagai bini fever ni bagai bini sumse fever piaba bini fever ni bagai bo sak lumjak ni bagai bo siming se or sopayo te 10 jon sopanyai same condition jotoni bohok sajak bokrok sajak yak bekai waijak 10 jon brini eglogi nane abo possible ya bongni chamani o defect tongnai aboni bisingo khoroksa burui class 9 ni ingnai bo bini nukha mokhangsi pursawi police hajak borokni buri borok ni personal gilama tongo je publicly borok saragya ke borokni o problem rok sabo saimanai borokni warden rok abo naithai plus o burini am haki tangai mokhang pului tong botak hospital ko sopai jok boni bong sai tongo bini internal kono disease tong haga abo sabo nainai abage ang request khlayo higher authority rok jehetu se ngora phaina phika area ni MLA bo phainai thangbai kya inge MLA engthong chini education minister engthon food department ni hoite dokti khai omoni bagai boro action na harai joto solve khlaida asuno ke phaibale thile abelena hambai jeng tini khobor mangkha girls bojong school ni student tai boro hostel tongmani ko mohorja birbikam welfare society ni hostel tongai pori tongmani asumsa borok school thangpuru kongai okhlai je ko bokhoro sajagai borok bela critical condition khlaika ga bongna logi school ni authority bongna GBO high admit khlaipeka 11 jon high students jeng high jini bongna mal boro malai phaika high malai jeng saimaka je borok chamani theka bongni ungi mano bong chamani theka phone food poison phone ngi khana ga baksan saw kira kulum tong hon bkhanaka kulum ngi bo borok bokhor mi himjaka bohok kira sadapo ga omorokno jeng tini borok hai malai hika omon sanai je hostelo jehetu borok tongi chai pori tongoba cherai rok 12-13 bosorni students ga borokni chama rok no jate hostel ni phasingti kicha kaham krengkhai nayei charina hungthun tam hingkai omoto khoroksani life ya or kengma student ni life tongo gomorokno tei jeng tini o jaga hai borok malai phekya hingkai jeng bwskang salo bongni logi tongnai bongni sak je chai sak jeng bong logi tongnai hin jeng bongna kobri klang aja khana do Saka sudu moharaja birbikam hostel simi ya tulsi botin botong ni khnau ta wancak ta tulsi botin bo kharka tone tulsi botin arbu do am hayang khna tulsi botin kharsa tong waran hai mai cha phai mai jeng tulsi botin kharsa tong khna ka jeng omono doctor no question khlaika je jehetu baki 10 jon to borok MBBWS society ni ajagani chamung ni theka ni phan mangkhana tai khoroksale tulsi botin bo bahai ke engkha hangkai doctor sawamo report nokhira report no nasingi jeng ansari na moni ansari no kri ko hone saw acha tomung jodi report haimia hangkang klai brongi jodi hostel authority ni dosung kang ken kam step na TSF ko nai jeng TSF jeng student ni bagai khorang tisana bagai jeng ready agi bo ready tak bo ready no jodi hostel ni oja gafel ki dong hangkai jeng hostel ni against jeng khorang tisana jeng bad dong nai jeng food department tai education department no jeng omonoti jeng memorandum deputation jeng omonoti bad dong nai omon bwskang salo jeng yakri sanai ge nungnok tamo wansok je jaga CM phai thangka a jaga bok action nanai de haklayo o jaga CM phai thangka jehetu food department jehetu ni education department chin CM ni yago ga CM phai bong no malai thaka CM kogri klang thaka CM to tam kogri ka jeng kri
लेबर जों खा खालायो जे अमनि जास्टिस मानान स्टुडेन्ट दाव जुदि फुड चामन फेक जुदि अमनि फुड पयजन नङि त हमदाय हस्टेल नि एगेन्स्ट सीएम एक्ट नाना आं तुमनि जों कबंग